Ahora vamos a empezar nuestra lección 11, Lesson 11, ser plus characteristics and descriptions o ser más características y descripciones. Objectives. Pagkatapos ng lesson na ito, mga kasama, ay magagawa nyo ng i-conjugate ang ser sa present tense, although napag-aralan na natin yan last time. Gamitin ang ser para mag-describe ng physical appearance or itsura, anyo, personality or character, ugali, identity, pangalan, tungkulin, roles, at i-apply ang gender rules at plural rules sa mga adjectives para sa mga adjectives at bumuo ng mga simpleng descriptive sentences tungkol sa sarili nila at sa ibang tao. So yung sir, no, napag-aralan na naman natin last time, no, ginagamit din sa occupation, sa nationality, ginagamit rin ito sa permanent descriptions tulad ng ugali, itsura, at pangalan o identity or roles. So, refresh lang natin yung ating memory sa conjugation ng ser. Pakibasa nga po, Hermano Jonrel, por favor, yung conjugation ng ser. Soy, eres, es, somos, sois, son. Muy bien. So, dapat i-memorize natin yan na mga kasama. Yo soy, tú eres, usted es, él, ella es, nosotros, nosotras somos, vosotros, vosotras sois, ellos, ellas, ustedes son. So, let's discuss characteristics or personality traits. Most common adjectives for beginners. So, ano-ano ba yung mga karaniwang pang-uri para sa mga beginner, no? Nakagaya po natin. Most common adjectives for beginners o yung mga salita nagde-describe sa isang noun or pangalan. So, repitan después de mí. Amable, simpático, simpática, antipático, antipática. Unfriendly yun, ha? May ibang connotation sa Tagalog, eh. Trabajador, trabajadora. Yung trabahador, masipag yan. Hindi yan yung trabahador na nagtatrabaho. Hardworking ang ibig sabihin yan sa Spanish. Perezoso, perezosa. So, lalaki at babae. Lazy or tamad. Inteligente, matalino. Tonto or tonta, tanga or foolish, slow. Of course, hindi naman natin siya masyadong gagamitin, pero FYI lang naman. Seryo, serya, so seryoso or serious. Walang word na seryoso sa Spanish. Timido, timida, mahiyain. Pakibasa nga, Hermano Christian, por favor. Amable, simpático, simpática, antipático, antipática, trabajadora, trabajador, perezoso, perezosa, inteligente, tonto, tonta, serio, seria, tímido, tímida. Muy bien. Siguiente, divertido, divertida. So fun, masaya kasama. Cariñoso, cariñosa, malambing. Responsable, okay, responsible. Organizado, organizada, organized. Desorganizado, desorganizada, disorganized. Honesto, honesta, honest. Estricto, estricta, strict. Pasyente, pasyente, patient. Walang word na pasensyoso sa, sa Spanish. Tagalog lang yun. Pasyente. And of course, yung pasyente pwede rin yung patient sa hospital. Pero yung gusto mong sabihin patient na pasensyoso sa Tagalog, pasyente po yan sa Spanish. Hindi pasensyoso. Pakibasa nga po, Hermano Percy, por favor. Divertido, cariñoso, cariñosa, responsable, organizado,
organisada, disorganizado, disorganizada, honesto, honesta, estricto, estricta, paciente. Muy bien. Hindi siya pasyente, pasyente. Okay? Some examples of personality. Repitan después de mí. Soy amable. Ella es simpática. Él es trabajador. Somos responsables. Ellos son divertidos. Mi amiga es tímida pero inteligente. Ustedes son muy pacientes. Hermano Raymar, pakibasa po, por favor. Po, rinig po. Okay, go ahead. Soy amable, ella es simpática, él es trabajador. Somos responsables, ellos son divertidos. Mi amiga es tímida pero inteligente. Tímida. Tímida pero Ajá. inteligente. Mhm. Ustedes son muy pacientes. Okay, bien. Now, let's go to physical appearance. Descriptions of physical appearance, so most common adjectives for beginners. Para sabihing matangkad ang isang tao, alto. O, pag babae, alta. Bajo, baja, short, pandak. Delgado, delgada, payat. Gordo, gorda, mataba. Guapo, handsome, pogi, no? Guapo. Yung spelling niya, G-U-A-P-O, hindi G-W. Bonita o guapa, maraming terms na, sa maganda eh. Linda, bonita, hermosa, ayun, maraming terms sa maganda. Feo, pangit. Fea, babaeng pangit. O kaya familiar ba kayo sa Betty La Fea? Sino nakapanood nun? Alam niyo na ibig sabihin. Ano sino ba yung Brad Marlon? Yung sabi ni si Brad Leo yata yun, ano? Yung may pangalan, meron kasing kapatid ba, Brad Marlon, na Betty ang pangalan? Tinawag ni Brad Leo, Betty La Fea. Nagro-roll call siya eh. Betty. Ari ka ba? Ingat-ingat kayo sa pag ano nyo ha. Sa pagbabanggit nyo ng adjective. Baka maka-open kayo. Di porket Betty, sabihin nyo Betty La Fea. Okay. Next, joven, young or bata. Viejo, vieja, matanda, old. Pakibasa nga, Brad Fando, por favor. Alto, alta. Bajo, baja. Delgado, delgada. Gordo, gorda. Guapo, bonita, guapa. Feo, fea. Joven, viejo, viejola. Vieja. Kaya mo yan, kaya mo yan. Sige. Pwede, Viejo, pwede rin kayong makarinig yung sinasabi ko nga kanina, yung binabago nila yung dulo, yung ito, ita. For example, gordito, gordita, bajito, bajita, guapito, guapita, bonito, bonito. Jovencito, jovencita, viejito, viejita. So yung mga ito, ita na yan, same lang rin yung meaning niya pero pinapasweet lang. Kumbaga parang may lambing ng konti yung word. Okay, pero pag-aaralan natin yung mga ang tawag dyan diminutibos, no? Yung mga ito, ita. Next, kalbo, kalba. So, kalbo, doon ang galing yung word na yan na kalbo sa Tagalog. Moreno, morena, brown-skinned. Blanco, blanca, maputi. Fuerte,
malakas. Débil, mahina. Muskuloso, muskulosa, maskulado. Ito yung bajito, bajita. So pag gusto mo sabihing medyo maliit, bajito. Kasi pag sinabi mong baho, parang straightforward na pandak. Ganun. Pero yung may mga ito-ita, medyo maliit, no? Bajito. O kunyari, gordo, mataba. Pero pag sumasabing medyo chubby lang, gordito, yung pagbabaga parang hindi mo, parang pinapaswabe mo yung salita. Ginagawa nilang ito-ita. Ayun. Atraktibo, atraktiva, so attractive. Ayan. Pakibasa nga po, hermano Elmer, por favor. Calvo, calva, moreno, morena, blanco, blanca, fuerte, débil, musculoso, musculosa, bajito, bajita, atractivo, atractiva. Muy bien. So some examples ng mga pangungusap sa Spanish gamit itong mga physical descriptions. Number one, soy alto. Soy alta. Ella es bonita. Él es guapo y fuerte. Somos jóvenes. Ellas son delgados. Oh, perdón. Ellas son delgadas. Mi abuelo es viejo, pero simpático. Los niños son gordos. Sige nga, Brad Percy, pakibasa po. Rinig po. Okay, go ahead. Soy alto, soy alta, ella es bonita, él es guapo y fuerte. Somos jóvenes, ellas son delgadas. Mi abuelo es viejo pero simpático. Los niños son gordos. Muy bien. So, gender rules for adjectives. So, again, from O, nagiging A pag feminine. So, alto, alta, bonito, bonita, simpatico, simpatica. Pag natatapos naman sa E, usually same for both genders. So, inteligente, lalaki, babae, amable, pasyente, fuerte. Kapag naman nagtatapos sa consonant, usually same form. Lalaki at babae. Joven, debil, fácil. Plural rules for adjectives. Pag nagtatapos sa vowel, usually dinadagdagan natin ng S sa dulo para maging plural. Bonito, bonitos. Alta, altas. Alto, altos. Pag nagtatapos sa consonant, dinadagdagan natin ng ES sa dulo para maging plural. Joven, jóvenes. Trabajador, trabajadores. Kapag nagtatapos sa Z, ay binabago natin to CES kapag gagawin nating plural. For example, feliz, masaya, felices. O, mga masasaya. Again, some examples, yung sentence patterns po natin, yo soy plus adjective, yo soy delgado, yo soy simpática, yo soy simpático, yo soy amable, yo soy fuerte, etc. Él, ella es plus adjective, so él es fuerte, ella es tímida. Nosotros somos plus plural adjective, somos altos, somos trabajadores, somos amables, etc. Pag two or three naman ang pang-uri or adjectives na kino-combine, you can say, soy alto, moreno y amable. Ella es bonita, organizada y trabajadora. Ellos son divertidos y guapos. Again, nagbabago yung adjective pag plural at kapag feminine. So, other examples, repitan después de mí. Soy amable y honesto. Ella es tímida pero simpática. Soy morena y amable. Babae ito nagsasalita. Él es alto y serio. Mi hermana es bonita y trabajadora. Ella es delgada y joven. Mi papá es gordito y
calvo. Soy divertida, simpática y organizada. So, babae nagsasalita dito. Él es guapo, fuerte y responsable. Ellos son jóvenes, altos y serios. Ok, pakibasa nga po, hermano Rimar, por favor. Soy amable y honesto. Ella es el tímida, pero Oo, otra vez, again. Ella es ella es tímida, pero tímida, tímida. sim- tímida, pero simpática. Mhm. Soy morena y amable. Él es alto y serio. Mi hermana es bonita y trabajadora. Hindi siya Brad Raymar. Yung letter Y, Y, kapag ang meaning niyan ay end or at, I. I. Hindi y, siya Y. y. I. Sí. Mi hermana es bonita y trabajadora. Otra vez. Ok. Mi hermana es bonita y trabajadora. Mhm. Ella es delgada y joven. Again, otra vez. Ella es Ella es del- delgada y joven. y. Y, y Otra joven. vez. Ulitin. Ella es delgada y joven. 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 Mi pap, joven. Okay. Soy divertida. Pangalan ka Ay, pa? mi papá es gordito y calvo. I. Soy y otra vez. Otra vez. Mi, mi papá es gordito y calvo. Okay. Soy divertida, simpática, sim- simpática y organizada. Mhm. Él es guapo, fuerte y responsable. Mhm. Hijos son jóvenes, altos y serios. Altos y serios. Altos, serios. Ellos son jóvenes, altos y serios. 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 Okay, o practice tayo, Brad Raymar, sa pagbabasa, ha? So, yung timida, yan. Diba? Kaya siya timida dahil may tilde sa first I. So, timida. Ayun. Ano yun, practice mo yun. Sige nga, practice tayo. Fill in the blanks po, mga kasama. Oh, let's answer. Number one, yo blank. Soy. Okay. Uh, yo soy alto. Siguiente, número dos. Ella es. Ella es simpática. Número tres. Los ¿Mm? O anong tama? Nosotros. somos trabajador. Muy bien. Somos trabajadores. Número cuatro. Tú eres tímido. Número cinco. Ellos son fuertes. Okay, next, letter B, choose the correct form. Number one, Ana es Bonita. bonita. Muy bien. Número dos, nosotros somos Altos. altos. Tres, yo soy female, Morena. morena. Número cuatro, ellas son Inteligente. inteligentes. Y por último, número cinco, él es
Débil. Débil. Okay. So, sige nga, pakibasa nga po, hermano Fando, por favor. Yo soy alto. Ella es simpática. Nosotros somos trabajadores. Tú eres tímido. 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 Mhm. Tú eres tímido. Mhm. Ellos son fuertes. Mhm. Ana es bonita. Nosotros somos altos. Yo soy morena. Ellas son inteligentes. Él es débil. Muy bien.